Mostly when I do this, there's a good looking woman cutting my hair, and today it's a little different. We need some better coaching, coach! Right. Als Team Brunel met een drol op de achterkant binnenkomt, dan is Carlo bezig geweest. We gaan naar Kaapstad toe, we gaan naar Kaapstad toe, we gaan naar Kaapstad toe. Hey! Hallo, we zijn de Cloggy Reporters. Stefan Koppers en Gertje Poortman. Yo! Hey! Die zeilers zijn onderweg naar Kaapstad. Fantastische stad natuurlijk, Tafelberg hier, alles erop en eraan. Maar ja, we hebben natuurlijk Den Haag, de ultieme bestemming. En die zeilers die gaan daar aankomen. Afgelopen weekend waren ze in Lissabon en wij waren erbij. The ultimate? The ultimate stopover. En de finish, of course. Johnny, waar ben je? Hier ben ik. Hey. Wat ben je aan het doen, man? Ja, ik ben met sci-fi even naar de navigatie aan het kijken. Ik kon het gewoon even niet laten. En ja, het is heel interessant. Is het niet wat voor de mensen thuis ook dan? Nou, ik denk het zeker. Zullen we het buiten gaan uitleggen? Goed plan. Let's go outside. We're gonna start our second leg to Cape Town. And it just bugs me, you know. We start in Lisbon. Everybody just goes this way. Can you explain? Here's the equator. Brilliant. The high pressure in the North Atlantic, which Johnny's going to draw, and I'll draw the high pressure in the South Atlantic. Like that? Exactly. Oh. So in the North Atlantic, it's going clockwise, and in the South Atlantic, it's going anti-clockwise. And our boats are much faster downwind than they are upwind. Normally we'd look to leave from Lisbon and get going downwind in the trade winds, and then we judge hardest to get west so we can meet the downwind winds on the other side. So sci-fi, so that's then the reason why you can't go straight? Yeah, and then the other important reason is where these two winds meet. So we've got downwind winds here, and upwind wind here, and in the middle along the equator there's the doldrums. Yeah. So this is a big area of no wind, and lots of clouds, and not a lot of fun if you're a sailor. But as you get further to the west, this area no wind gets narrower and narrower as the winds get more and more parallel. Yeah. So the idea for us is to stay downwind, stay out of no wind, and keep going downwind on the other side. So you got the high pressure here, which we call the St. Helena High, and in the middle there's no wind, but around the edges there's good wind. There's upwind on the eastern side and it's downwind on the western side. So sci-fi, what's then the most important decision you have to make? If you're coming in and you turn left too early, again, not much wind and you get stuck in the high pressure. If you turn left too late, then you're sailing a lot of extra distance. And a boat that turns at the right moment picks up the cold front, so faster you into Cape Town. Thank you for the lesson. Ik hoop dat alles duidelijk is voor jullie thuis. Dit is Simon Fisher en we gaan hem zien in Den Haag. Cool. Hey Carlo, eventjes voor ons, hè? Ja. Dat niemand, voor heel Nederland, een feitje dat niemand weet. Oké. Toilet. Nou, het is natuurlijk hartstikke schoon en we houden het ook zo schoon mogelijk. En hier heb je dan natuurlijk je blaadjes en zo, dan kan je wat lezen. Maar is dat het weetje? Nee, dit is niet het weetje. Oh. Het weetje is dat eigenlijk dit zo, ja, eigenlijk bijna niet gebruikt wordt. De dames heel af en toe. Maar bij voorkeur ga je buiten omdat het gewoon, dan blijft de boot binnen lekker ruiken. En dan, hoef je het niet echt schoon te houden natuurlijk. Dus zo kan je dan naar het toilet. Alleen dan moet je dus zorgen dat je genoeg clearance hebt, anders dan doe je het alsnog op de boot. Als Team Brunel met een drol op de achterkant binnenkomt, dan is Carlo bezig geweest. Hoe hard ga je dan als je eraan? Ja, tot 30 knopen maakt eigenlijk niet uit hoe hard het waait of hoe hard de boot gaat. Je gaat gewoon, je probeert altijd achter eraf te gaan en als er wat golven over komen, ja, dan is het ook gelijk schoon. En hoe harder het waait, hoe verder die drol wegwaait. Dus dan heb je weer niks op de spiegel, dat is lekker. 50 per uur en hier poepen. Ja,
Dat kan gewoon. Dus alleen maar comfortabeler eigenlijk dan binnen. Ja. Are you from the Mon, Neil? Yeah, I am. I want to see how stable it is first. Whether it's stable or it's all right. You can't capsize it. Well, that's no good. You don't sink it either. Uit je buffel. Houd je waffel! Alright, welcome. We're gonna play the How'd You Waffle game. But first we'd like you guys to introduce each other a little bit. I don't know who it is. Oh, that's easy then. It's random. No, this is a New Zealander called Blair. Blair shoe, ready to go. This is Neil Mack. He's a performance coach. And Does he come sailing with you? full of wisdom. Oh, he comes sailing, yeah. Ronde 1. Elk team krijgt 10 vragen. Elk goede antwoord krijgt 10 seconden. What color does the Dutch King's boat has? Is it A, green, or is it B, orange? Green. Wrong. It's orange. You're not Second question. Yeah. Is kibbeling a meat dish or fish dish? Fish. Well done. Kibbeling is I've fish had dish. some. I've had some. What's the reason why Dutch farmers use the claws? To avoid wet feet or as a safety shoe for the cows? These are tricky questions. I think it might be a safety shoe. Well done. So that's 20 seconds. We're going well. Nice. What is the name of the national anthem of Holland? Is it Wilhelmus or Het is een Nacht? First one. Well done. Houd je waffel! What is the mascot of Den Haag? An elephant or oil farm? Olive. Oilweer. What's an olive? I don't know. Een stork. A stork. A stork. Well done. Is the Dutch parliament in Den Haag or in Amsterdam? I think it's the egg. Well done. Is it? What is the lowest point in Holland? Is it minus 2 meters or minus 6.76 meters under sea level? I'm gonna go Minus 2 is a round number, Yeah, or minus 6. minus 6 points. Oh yeah. Yeah, that's well done. Good job. Alright, last question. How many times did the Volvo Ocean Race visit Den Haag? 1 or 2 times? I think it's only one. Well done. Nice. Way to go. So 1 minute and 10 seconds. Sweet. Secondes kunnen worden ingezet in ronde 2. Het eten van de stroopwafels. Maar dat doen we wel geblind. Go! Yeah, go. Go back. Back, right. We need some better coaching, coach. Up. In 14 seconds. Up, you're on. Right a bit. Get it whatever you can. Yeah. That's it. 1 minute, 10 seconds. 4, 3, 2, 1. 9. Nice. Oh, this is good. Thank you very man. much. Thank you. Good luck in the race. Thank you. Ja, we zitten hier op de voorkant van onze klomp met Carolijn Brouwer, onze Nederlandse heldin. En ja, Carolijn, jij hebt voor ons een hele mooie quizvraag. Ik zeil voor een Volvo Ocean Race team, maar welk team is het en waar komt het team vandaan? Heb jij het goede antwoord, dan kan jij dat VIP-arrangement krijgen in Scheveningen op deze klomp, dus die wil je niet missen. Chihao, Gehao, Kinsai, Kwanle. Ja, we staan hier voor de deur van Lucas Chapman. Hij zeilt op het jacht Turn the Tide on Plastic. En hij gaat morgen vertrekken voor de race. Johnny, doe dit maar, hè. Ik zie geen weet. Wat doen we? Wat doen we eigenlijk? Hij gaat dus de eerste etappe varen naar Kaapstad. En hij is een beetje nerveus. Hi Lucas, hey man, good to see you. I hear you are a little bit nervous, not only about the sailing. What's going on? I think the sailing's the easy part, but this leg's especially special because it's my first time across the equator. Ik moet dat even uitleggen, want als je in het zeilen en op zee zit en je gaat voor het eerst over de evenaar heen, ja, dan word je altijd gestraft door King Neptune. First of all, the biggest crime. You guys didn't make a sacrifice when you crossed the equator. The young fellow over here. The hair is way too long. And here we go. Yes! Hij is nerveus, hè? Yeah. So you want to be one step ahead?
Yep, I want to be prepared. That's why we brought this. Perfect. The less there is here, then they can't take as much on the equator, so. You sure? Yeah. Here we go. Alright, Equator, here we come. I'm ready to go. We'll start with the equator on your head. Okay. Look at that, a little bit more. Oh, that's Latitude way 0. too long, mate. Mostly when I do this, there's a good looking woman cutting my hair, and today it's a little different. The only thing I'm worried about now is if I don't have hair on my head, they might take my eyebrows. My dad did the 1985-86 Whitbread on a boat called Phillips Innovator, and at the time it was actually Bauer Becking's first time around the world. So they sailed together back then, and now I'm on the race and I'm sailing against Bauer. So. Hoe mooi is dat? Tweede generatie, cirkeltje rond. Kick his ass. Kick his ass. Yep. You're ready to rock. Ready to go. Lucas Chapman, kijk naar hem uit. Hij is klaar voor de evenaar. Yeah, not too bad. Dit was de tweede aflevering van Cloggy Reporters. Hoe ver is het nog Kaapstad? Ik ben bang dat het nog heel rot end is deze man. Hij gaat niet zo hard.